Ida dané kami cingak, yén sing delem dong nyonyo. Badé mani. Niki di bawah. Begitu? Niki di bawah. Niki di bawah. Campah. Dadi pragina suud Galungan berani raga bija ngajiang né madan taksu. Dukat imo. Di mangku nyang gaya itu. Oh, bersih deh. Oh, bersih. Oh, bersih dari ini. Iya, ben nyang gaya boleh lukat, oh, bersih deh, cuma ada kotor-kotor, ben. Wah, yén kéné kos. Ngoyong-ngoyong nyonyo lukat. Eh, jangan, Mas, malu. Desi Dewi Sita. Apa kata? Bigol ini. Ini jero pororo. Nah, boleh ke sini. Mau nih tentang Dewi Sita. Nah, kayaknya, masa kayaknya sudah di Dewi Sita. Paling kéné Rawana kéné aja. Ini lagi Rawana. Sang Rama. Rama. Iya, cocok. Ini si cocok, eh. Iya, nak bagus, ini cocok, besik, Rama bagus, itu begitu. Sing bingsu tuh. Apa? Samrak tuh. Sing cocok lagi di situ. Weh. Sing ada lihat, ah? Eh, tapi, tapi apa nih? Wak tuur dari Dewi Kunti Mahabharata, eh. Cang Bimo. Ah, si Bimo. Dharma Wangsa. Dharma Wangsa, iya, iya. Arjuna. Dewi. Dewi Kunti. Dewi. Oh, Dewi Kunti. Hah, coba Dewi Kunti, ngomong lu. Udah. Nanya kita bersama. Momo. Momo, momo. Sudah lapar. Eh, Bimo nih ya. Bimo. Wah, aku siakut nanti. Apa ya? Apa dong, apa orang? Bimo. Mimi. Adi Mimi. Nen dadong ke dadi bau. Iya, iya, Ibu. Ada dong ini. Si. Iya, iya. Dewi, Dewi. Pribadi. Ayo kita semana. Saya ini dia Drupadi sampun prapta. Aku arep ketemu lawan sira dia Drupadi. Selisih, selisih Dewi Drupadi menang. Udah. Selisih. Drupadi. Nah, ini kawan. Oke, oke, oke. Iya, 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 sampun. Untuk tembak kecil. Cara ngalih Dewi Drupadi, adi manas, kusum. Nah. Mati nih. Ini, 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 ini hidup. Sing dia Drupadi, ganti ada. Dia ada, ada dia Drupadi. Menyet. Dia Drupada. Dia Drupada. Iya. Dia ada Drupada. Ada di sini siapa? Jangan ya. Beli yang makan enak ya. Ini Drupada sebagai mana? Coba genap, guys. Eh, nyi kesini masuk kriteria dadi Drupadi. Mana dia apa yang masuk kriteria orang? Ya, Dewi Drupadi, boleh lantang. Nyi ko nyi bawak, dia misi polén. Karena foto jangan bawak, harus menyesuaikan. Yang gua langkah menyesuaikan. Menyesuaikan. Iya, Ini dia mah cocok, harus menyesuaikan. Ini gedé, ini bahasa ini mengejar ini. Eh, kena gitu, jangan. Eh, dulu, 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 dulu. Eh, eh. Bila soléh, mati lekad tuh mau di mercapada, bener apa lekad? Maksudnya bener gitu. Meleklet, nendang, menyonyo. Di depan umum, di bumi seni, ngawak, ngomong. Tadi apa? Ida dané pertama, cik, yén sing tenang dong, dong, dong. Badai kan, Nyi? Niki di bawah. Begitu, hah? Niki di bawah. Niki di bawah. Sing daya, budaya ini. Yang receh kan ini. Masa di depan ibu nih, macam-macam yang nyoncang ini. Ayo, coba deh. Coba aja. Coba, coba ini, ayo. Nah, kalau kayak di pantai kan kalau kayak biasa. Coba, coba. Kemudian, kan? Campah. Dadi pragina suud Galungan berani raga bija ngajiang ané madan taksu. Dukat imo. Dadi mangku nyemak gaya gitu. Kok bersih nih? Kok bersih? Iya, ben nyemak gaya boleh bolukat kok bersih nih nyemak ané kotor-kotor, ben. Wah, yén kéné kos. Ngoyong-ngoyong nyonyo dukat. Jangan mas malu. Eh, ini saja-saja soléh dari jelema. Benar apa dari jelema gitu? Dia tadi jelema yang mau kuat pelaksana menit. Maksudnya? Melejeh misi menimpuh musu. Eh, yang ngotot jajang biasa kedatang maksudnya nah. Tuh, jadi timbal terus, gua tunjuk perawatan, dia nak bawa lengkap, ya. Oh, juga nih. Makanya tuh, nak boleh di jembatan, jangan boleh. Nah, nah. Oh, iya. Ah, ida dané sami nunas sareng jebos nggih. Niki ampun majujuk napi kita. Nggih. Kan dia kan biasa cuma. Biasanya misi sekolah. Yén jumah, yén jumah cang brengkes dan. Ah, coba siap nih, sami menawi Medan Gusti, Surya, yang Medan Diki ini, Ibu Batis yang pintar. Sombong, kan? Ini. Ini. Seumur hidup Tomer kena buntut di sini. Langsung. Jadi, kéné gitu. Oh, shit. Oh, kau bantu juga. Cibubang Walek, entut koné mager kaji. Menteri J. Hah? Menteri J. Sugra jero gedé. Mangku? Jujur macané jelék kéné jero gedé. Jero gedé kan? Jero moromon gedé gén désa. Wah, ini suara. Biar menyesuaikan dia. Oh, gitu. Iya. Dija nyambung batis. Maksudnya batis. Cara shockbreaker modifikasi itu batisnya mesambung itu. Dija ngelas tuh. Kenapa saya? Hah? Eh, baru cocok. Iya. Bangkung sih, kucit sih. Iya. Nih, baru cocok. Bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit, Bli? Karena kucit saya bangkung, bangkung. Kenapa ada bangkung? Karena nama kucit adalah bangkung. Dan kenapa ada kucitnya bangkung? Kucit perempuan yang bangkung. Kau. Bocah kau. Kau. Ini lemah-lemah bertawan kau. Kau tunggu aja dia tuh, eh. Bener nungging biasa gitu. Mana, Ken? Agak romantis gitu. Udah, cukup sobek. Sesuai kan? Aduh, tenang aja dong, Mi. Ini tuh bareng-bareng mengucang. Yang sini kayak gini. Beli kan nyamang aja, Cang. Benar. Jadi anjing, nah. gending lagu modern. Cara jadi dah. Ah. Ini cara jadi dah. Ah, lagi kan nih. Gending cara jadi, terus sing cara di bidan, kalau biar seksi, miong, miong, ale jadi. Ini nah. Bumi cara jani. Ilo ragu apa buin misi gengsi, meo, meo. Ale jadi boleh. Bisa gending apa sih? Nang sekarang, sekarang ada lihat. Gua aja bisa. Ada lihat coba bisa. Oh, ada, Pak. Kalau kita lagu, lagu pop. Lagu pop mana, Cen? Ah, lagi ada. Lo, udah nih lo, Bang Padidi. Apa ke? Tadi balik nyawa. Ini, ayo, ayo, Surati. Apa? Ayu Saraswati apa? Ayu Siworatri. Ayo, kengken dong. Lo, udah lo, Bang Padidi. Ayo, ke. Lo, nguda bengong Padidi. Merawat belian ilohe. Apa ke dadi beli nawang? Lanjut. Yang beli dari nawang, orang yang beli. Beli. Tiang pada hati, tunangan tiang menjadi ngajak anak elo elingan. Di pisannya ia suka kawin lain. Nah, gitu maksudnya. Begitu kengken, Sandi. Sini, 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 beli sini lagi. Nih, dia. Nih, dia, dia. Benar, kan? Tiga bulan sudah ini, ini, aja anak ngelodot, aja ganti. Ini dulu aja. Ini aja. Tiga bulan sudah ini, aja anak ngelodot, aja ganti. Sing gitu, Bro. Oke. Tiga bulan nih, sing anak uli. Rem, rem. Curing, curing, sabentar alang-alang, boko, boko. Besi, oh, iya, tawang. DJ Maesa, Bang. Wah. Ini ya. Bener, tawang. Padang-padang wae sapi. Kurang sama cuma. Iya, ayo cari. Kurang masih mau kunci. Mau kita kamar mandi. Itu nih, ajak wani. Lu kejar tawang. Wah, nah. Kan sengaja muluk lu. Lu kesana. Oh, DJ Maesa. Ini baru, ini dong. Ini ya. Ini dong. Lampu ya. Ah. Ya. Lampu yang. Adi lampu yang, ah. Lampu yang, ah. Ah, gede, gede, gede. Wait, wait. Adi, gede, gede, lagi. Iya. Nih, nih, gede, gede, kisah. Dolan, dolan. Ada kecap, lah? Jangan, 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 jangan. Bisa, nih. Udah beli, gumine panas kadi. Nah, coba, coba. Yen kok panas. Panas, bawa kamu. Ci bisa? Mangga ci gawe dong. Hah? Sombong. Ci len beselem, berak, jelek, hidup, eh. Tadi bagus, ya, Bli? Belum jelek, waduh. Ayo, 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 Bang. Jangan, jangan. Kapan? Gumine panas gati, panas bukan saja. Ini mana? Udah beli gumine panas gati, tolak, tolak. Ini bungut ada lagi. Loh, hei. Ero, ero, da, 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 ero, da, da. Orot bungut tidak duanya jojoan. Oke. Aku beli gumine panas gati. Sing ngemani patane masih oke. Yen masampun pesu kono merapa. Yen malalu jejak sing rebut puyung. Apa buin lagune gala-gala? Ya memilih pilihan gawe barang. Balas, ya. Suba tawang lagune gala-gala. Lomasari membatis bawa-bawa. Macelana. Hah? Macelana. Batis sing misi apa celanin? Macelana bawa-bawa. Legu jani tenas ni bongla-bongla. Serat celana isine batu salah. Nanging beli dini lakar sayaga. Karena kepin sasaran lagune nyeko. Kadang pikir pancing maejohan. Apa, Le? Apa, Le, Cik? Dia bagian. Kéngkén carane ini. Apa rasane? Ini cepat kok. Saya, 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 saya. Mana, mana? Jadi yang tadi ipalan bodong ane bongkol. Oh, itu ya, dong. Tadi, tadi, tadi. Punya cepat kok pas wangsit, malah bodong. Ada bodong. Tadi gede di kau tuh bunyi. Jadi yang tadi ipalan bodong ane bongkol. Mangku éling raga guru. Rainan gumi mangkin guru. Bénjang sampun nyaluk kuningan di puan agung. Élingang urang bagi leluhur guru. Lagu apa deh? Hah? Sing. Iya, Bang, ya. Iya, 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 iya. Padahal stroke-nya gede. Kaciran bakso pindang. Gejrot, gejrot, gejrot. Wah, semangat. Iya, semangat. Kotoran. Kaciran bakso pindang. Wah, wah, pipis dah. Hah? Sing, Dek. Udah, udah, udah. Iya. Aduh, sepitus pindik nih. Sebentar, Dek Bayu nih. Nu sisa angon tuni di semua baung. Kemudian di semua baung. Sepitus mau. Nu ngidang, biar kamu minta ngidang. Lagu apa tuh? Oh, yang duet tuh kalau gitu. Ini jadi. Apa? Siap, sangkol. Siap sangkol. Sok sangkol gitu. Aduh, aduh. Bisa sih, panggilan sih, guys. Sok sangkol bisa. Siap sangkol. Apang tusing buin gelek-gelek di sisin kalangané. Tresna sing ngitungang apa-apa, kadi rasa daging niki marasa celaka. Sakit-sakit gaé, kéto ané rasayang, sing ngelapang macaplaga di pengkolan. Lonang jening beling susu ané putih. Lonang jening beling nasi. Lalapan dada apa pahan, pang beli suud dadi tukang gambelé. Ayo, ayo. Lindang-lindang sertai diau. Sing ada gaé dah. Jangan cek. Dané Gusti Patih. Rakyat Patih Rumyuh Natanana Wadi. Patih Rumyuh. Ada itu. Apa ya? Cantik itu. Jadi mikir saya. Ayo dulu sang dulu sana tuh. Aku istri benar. Dia ratu mengalih, buku dia mau balik. Wéng nang nong ning nong, ning nong nang nong ning nong. Betul gigi kepéh. Dadi makelo sing megawe. Ya, aduh, kumaha tuh? Niki suami Sukri. Eh, di zaman baju gelap gitu. Ada cantik. Bajunya seksi. Kenapa hanya ada di situ? Ini beling. Aku mengandung 90 bulan. Aji seksi ya. Lo, lo, nang ngomong bisa. Jangan ya. Ngisi model bunga-bunga. Jangan mau aku mengarang sira, dia Ratna Mengali. Itu Ratna Mengali ini. Ipun kusira walunan kira-kira sampun krodo. Aku mipraya tetanya lawan. Iya, pakaian gedé, pakaian gedé masih satu, masih. Terus 40 sih. Ada yang ada isi belahan di belakang. Iri bunyi. Sini hijau sih, man, gini pakaian gomoh. Ini gelap, ini gomoh. Gelap gomoh, kan? Sing ada apa nih, satu kan? Gomoh. Adi, enak nih kene dah. Ini. Aku sampun langsing kaya mangke. Hai, engkas rasane. Adi kena hijau ya. Eh, berapa terjadi tuh? Engken. Saya bingung sekarang. Tadi bingung. Oh, ada, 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 ada. Ya, gua kan tadi bingung, nih. Boleh. Jangan nak latihan malu mikir ngai calonarang gini. Apa nih, yang soleh-soleh pakaiannya? Aku 41.500. Jangan apa maksudnya nih? Baru dong. Baru. Secara ya sudah beli pakaian. Baru lagi mau. Saya sekarang kamera. Adi bejat. Geli benci. Eh, kalau narai. Iya, kayaknya nama karyo. Karyo kayaknya. Ah. Udah pernah malu. Alih apa sih kayak? Ingat? Alih apa sih kayak? Nah, itu sih kamu. Nah, 2025 makarya. Nah. 2025 makarya. Nah. Nah, calon narai. Tapi bupati kayak malu kayaknya ya. Itu mah pasti. Pasti dong. Bupati malu. Pemilihan bupati, pemilihan gubernur sebarengan, sudah makarya. Makarya, nah. Jadi aku menyalon ya, Jo. Jadi kan semua kata saya, ini udah melantik. Jadi, udah lagi tuan madan pura melantik. Benar. Ya, secara Gianyar, yang banyak lagi pura melantik. Ini dewan penyarikan. Dewan penyarikan. Ah, maka itu raga prasida pang slamet ajak makejang apa buin jadi di Blega ini daerah yang luar biasa. Benar. Kéngkén leluhur dini bidan dan madan ngwarisin seni budaya, nah, lan jani raga dadi patisentana, ya, dosan lempas, lestariang, limakan, pang ngerti makejang sejarah madan, nah, seni budaya. Iya. Angkala jani jani, raga mangwang muni malu, nggih, manipuan ada gegala, aturan. Inggih, Ratu Ratih sami, rauh niki dumun titiang saking menawi wénten iwang atur laksanin kala titiang atur raya, titiang lungsur agung.